Ziouv longc yie maanc mienh, ninh siev maengc weic zuoqc mbuo zuiz-mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc, heuc mbuo sienx ninh zipv ninh zoux Ziouv. Mbuo laanh laanh mienh goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv. Ih hnoi lomh nzoih sienx Ziouv, buangv nqoi mbuo zoux nyei zuiz. Lungh ndiev zaangc jaax. Yesu sung jienv buoz, ninh laengz ken mbuo taux biauv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx Ziouv en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun zuiz-mienh maaih jauv mingh tin-dorngh. Haaix dauh laengz ginv sienx Ziouv, wuov dauh ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc weic sienx Yesu. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun mbuo maaih jauv mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv, maiv dungx ngaih ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Maiv dungx ngaih ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc koiv meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longx hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zungv yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. mbuo hoqc taux biaux Ziouv paaiv nyei gong, mbuo mangc taux Yonaa nyei maengc orqc. Liuz ninh mbuo buatc ninh paaiv nyei gong ninh zuqc hoic, ninh biaux Tin-Hungh orqc, mv oix muangx Tin-Hungh paaiv nyei gong liuz ninh laengz daic, ninh mv laengz orqc mingh zunh kuv fienx. Ninh laengz biu ndortv wuov koiv daic hnangv orqc, ninh mv oix laengz mingh zunh kuv fienx, mv baac Tin-Hungh corc aengx njoux ninh cuotv daaih. Mbuo buatc taux orqc, naaic mbuo buatc yietc bung orqc, hnangv gorngv i maengx buoz nor mbuo buatc hnangv nor. Jiex daaih naaic mbuo buatc taux biaux Ziouv nyei paaiv gong nyei mienh naaic hnangv nor buangh zuqc. Ih hnoi mbuo buatc taux mv bung buoz orqc, dongh wuov zipv Ziouv paaiv gong nyei mienh se hnangv nor. Maaih Ging-Sou nor, Lugaa Sou da'10 zaang da'1 yiemc taux 20 yiemc orqc. Lugaa Sou da'10 zaang da'1 yiemc taux 20 yiemc doqc ndaauv nyei orqc, zipv Ziouv paaiv gong nyei mienh se hnangv nor. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Ziouv aengx ginv cuotv 72, maaih deix sou gorngv 70 dauh sai-gorx, paaiv ninh mbuo yietc doix yietc doix nyei mingh. Yesu oix mingh haaix norm mungv, haaix norm dorngx, ninh ziouc paaiv ninh mbuo mingh ndaangc. Ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh nyei gaeng-zuangx. Mingh maah! Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Maiv dungx dorh nyaanh mbuoqc, yaac maiv dungx dorh mbuoqc dapv ga'naaiv. Heh yaac maiv dungx dorh. Jauv zaangc buangh zuqc mienh, liemh maiv dungx gorngv wuic buangh nyei waac. Bieqc haaix norm biauv oix zuqc gorngv naaiv deix waac ndaangc, Tov bun naaiv norm biauv baengh orn. Se gorngv yiem naaic maaih dauh oix duqv baengh orn nyei mienh nor, meih mbuo tov nyei baengh orn ninh ziouc duqv mi'aqv. Maiv maaih oix duqv baengh orn nyei mienh nor, aengx siou meih mbuo tov nyei baengh orn nzuonx daaih. Da'7 yiemc orqc, dingh hitv haaix norm biauv, ninh mbuo mbenc haaix nyungc nyanc hopv gunv nyanc gunv hopv, weic zuqc gong-mienh puix duqv zipv ninh nyei gong-zinh, yaac maiv dungx yiem naaiv norm biauv suiv jiex wuov norm biauv. Meih mbuo bieqc haaix norm mungv buatc mienh zipv meih mbuo nor, mienh mbenc haaix nyungc nyanc hopv gunv nyanc aqv. Oix zuqc zorc longx wuov norm mungv nyei baengc mienh yaac mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux meih mbuo fatv aqv. Se gorngv meih mbuo bieqc hnyouv, bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov norm domh jauv gorngv, Liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux, yie mbuo hatv guangc nzengc bun cing meih mbuo dorngc. Mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Yie mbuox meih mbuo, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, So^ndom Zingh zuqc dingc zuiz zungv gauh heng wuov norm mungv. 13 yiemc. Ko^laa^sin Mungv aah! Meih mbuo zuqc kouv aqv. Mbetc^sai^ndaa Mungv aah! Meih mbuo yaac oix zuqc kouv aqv. Yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic, se gorngv yiem Tailatv caux Si^ndon Mungv zoux cuotv daaih nor, wuov deix i norm mungv nyei mienh zungv buix jienv la'maah ndie-cou, zueiz jienv sai-ndui, bun cing ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lauh aqv. Taux Tin-Hungh siemv zuiz hnoi, Tailatv caux Si^ndon Mungv zungv zuqc dingc gauh heng meih mbuo. Kaa^mbe^naa^am Mungv aah! Meih mbuo oix taaih meih mbuo faaux lungh fai? Meih zungv zuqc zoi njiec yiemh gen aqv loh. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie. Haaix dauh nqemh meih mbuo, yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie, yaac nqemh paaiv yie wuov dauh. Wuov deix 72 dauh sai-gorx a'hneiv nyei nzuonx daaih mbuox Yesu, Ziouv aah! Yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie buatc Saadaan yiem tin-dorngh ndortv njiec hnangv mba'lingc nor. Muangx maah! Yie bun meih mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv ziepc nyeic ndaangh, yaac hingh jiex wuov dauh win-wangv nyei yietc zungv qaqv, yaac maiv maaih haaix nyungc hoic meih mbuo. Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Ninh mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv sienx Ziouv nyei mienh weic Yesu zoux nyei gong. Se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo duqv yie mbuo nyei mbuox fiev jienv yie mbuo ziangh maengc daan, fiev jienv yie mbuo tin-dorngh. Yie mbuo horpc zuqc a'hneiv jiex dongh naaic aqv. Mv gunv gorngv maaih mienh daaih sienx Tin-Hungh, yie mbuo horpc zuqc a'hneiv gorx, mv baac gauh a'hneiv jiex naaic, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic, weic zuqc bun cing, bun mienh haih hiuv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh sienx daaih lauh aqv, maaih deix sienx daaih mv gaengh lauh. Mv baac mv gunv yie mbuo sienx haaix zanc, yie mbuo dongh yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei en nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo jangx taux Ziouv domh en liouc njiec taux yie mbuo nyei maengc, Ziouv nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv norm ziangh hoc, mv dungx la'kuqv norm qangx, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv naaic, yaac bun yie mbuo haih maaih qangx aengx haih mbuox mienh, bun yie mbuo haih jangx taux, haih zipv taux Ziouv nyei en zingh hnangv naaiv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo, nunz taux yie mbuo, orn taux yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo haih zoux nyei dongh yie mbuo haih zoux nyei, mv baac dongh Ziouv haih zoux nyei, kungx Ziouv ganh haih zoux hnangv. Kungx Ziouv ganh haih goiv mienh nyei hnyouv, kungx Ziouv ganh haih ken mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac Ziouv paaiv yie mbuo mingh mbuox mienh taux Ziouv nyei kuv fienx, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo norm-norm qangx, norm-norm ziangh hoc, yie mbuo haaix zanc maaih qangx, yie mbuo zuqc longc yie mbuo nyei nzuih gorngv. Mv maaih qangx ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo maengc zanc-zanc zunh kuv fienx nyei. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu mbuo waac, Yesu ninh ginv oc, ninh ginv 12 laanh gong-zoh. Gong-zoh caux sai-gorx naaic mv fih hnangv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih laanh oc, ninh ginv 12 dauh gong-zoh daaih, mv baac maaih laanh heuc Yu^ndaatc I^saa^laa^li^otv oc. Mbuo buatc oc, ninh maaic Yesu. Liuz mbuo buatc maaih 11 dauh oc, zengc 11 dauh. Gong-zoh mbuo naaic ninh mbuo ginv daaih lengc jeiv caux Yesu mingh mingh daaih daaih nyei mienh, muangx ninh njaaux nyei waac, tengx ninh zoux zorng-zengx, buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, liuz buatc liuz zoux mbuoqc horngh sic oc, ninh mv daan gorngv buatc Yesu oc, ninh zoux mbuoqc horngh sic hnangv, buatc Yesu daic, buatc Yesu nangh daaih. Naaiv naaic gong-zoh naaic dongh mv deix oc, lengc jeiv Tin-Hungh ginv daaih, lengc jeiv paaiv ninh mbuo daaih caux jienv Yesu mingh zoux zorng-zengx nyei gong naaic hnangv nor. Yesu mv daan gorngv ninh ginv gong-zoh hnangv, yiem wuov gitv lungh ndiev ninh yaac aengx maaih, ninh aengx ginv sai-gorx mbuo oc. Mv deix sai-gorx naaiv, Yesu oc, mbuo mienh nyei sou maaih deix gorngv 70, 72 laanh sai-gorx naaic mingh zunh kuv fienx. Yesu oix mingh haaix norm mungv ndaangc oc, Yesu fungx mv deix mienh mingh ndaangc liuc leiz oc, fungx mv deix mingh ndaangc zunh liuc leiz. Mv deix 70 laanh fai 72 laanh sai-gorx naaic ninh mbuo zoux nyei gong naaic daaih ganh nyungc nyei oc, mv caux wuov deix 12 dauh gong-zoh fih hnangv. Mv deix 70 laanh nyei sai-gorx naaic ninh mbuo mingh ndaangc mingh liuc leiz oc, mingh liuc leiz ziangx gong, mbenc ziangx mbuox mienh, mbenc ziangx zipv Yesu Giduc. Oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu paaiv ninh mbuo mingh zoux nyei gong naaic gengh jienv haic. Ninh mv daan hnangv, ninh donv taux ninh mbuo deix sai-gorx mbuo doqc naaiv, ninh gorngv, mbuo mingh taux wuov naaic, sienx nyei mienh fai mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc dingc fai ninh mbuo duqv fuqv naaic yiem ninh mbuo ginv. Mbuo nyei gong naaic mbuo mingh taux wuov zunh hnangv. Liuz mv baac dongh haiz nyei mienh oc, ninh mbuo duqv fuqv fai ninh mbuo zuqc dingc zuiz naaic yiem ninh mbuo ginv nyei. Duqv fuqv fai zuqc dingc zuiz naaic yiem ninh mbuo haiz liuz dongh mbuo zunh nyei. Liuz wuov nzunc ninh mbuo zipv fai mv zipv kuv fienx naaic ninh mbuo ganh ndaam-dorng aqv. Mv baac se gorngv mbuo mingh taux ninh mbuo laangz liuz ninh mbuo mv zipv mbuo bieqc laangz oc, mbuo zorqv mbuo nyei nie-mbung oc, ndiqv ndutv mingh yiem mbuo heh, liuz ninh mbuo ganh ndaam-dorng ninh mbuo sic. Mv baac zorqv ninh mbuo zipv mbuo nor oc, mbuo bieqc mingh zunh kuv fienx. Yesu paaiv deix naaic ninh gorngv, naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc, mv baac liuz Yesu paaiv deix mienh mingh liuz oc, mingh liuz ninh mbuo mv zeiz jauv nzuonx oc, mv baac lauh lauh nzuonx doic, lauh lauh nzuonx doic, i dauh i dauh mingh oc, nzuonx daaih liuz ninh mbuo gapv zunv daaih ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, meih paaiv yie mbuo mingh oc, yie mbuo zipv meih paaiv yie mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong. Mv baac yie mbuo mingh naaic, yie mbuo nzuonx daaih naaic, gengh maaih ziex nyungc oc, dongh meih gorngv nyei naaic cuotv daaih doix nzengc. Yie mbuo mingh taux oc, mv daan gorngv haih zorc baengc, mv daan gorngv mienv yaac muangx waac, muangx ninh mbuo nyei waac hnangv. Ninh mbuo gengh a'hneiv gorngv maaih ziex nyungc mienh sienx Tin-Hungh ziex nyungc oc. Mv baac Yesu hnangv naaiv gorngv oc, Yesu paaiv deix sai-gorx mingh mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv, longx nyei mv deix naaiv oc, mv baac naaic mv zeiz dongh bun mbuo a'hneiv nyei. A'hneiv naaic weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor nyei. Taux mbuo mienh daaih muangx kuv fienx oc, mv gunv maaih mbu'ziex dauh, yietc dauh daaih yaac zic duqv mbuo zoux nyei gong. Maaih yietc dauh daaih haiz kuv fienx yaac zic duqv mbuo nyei. Maaih 10 dauh mbuo yaac a'hneiv, maaih 100 dauh mbuo yaac a'hneiv. Mv baac mbuo a'hneiv naaic zeiz nyei, deix a'hneiv, mv baac a'hneiv naaic weic mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan, yiem wuov tin-dorngh oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ih hnoi oc, zipv Ziouv paaiv nyei gong nyei mienh. Mbuo hiuv duqv paaiv gong nyei mienh se Ziouv, mv baac paaiv nyei mienh oix zuqc zipv. Jiex daaih mbuo hoqc taux mbuo buatc Ziouv paaiv ninh mingh zunh kuv fienx, mv baac ninh mv mingh oc, ninh mv zipv, ninh biaux Ziouv paaiv nyei. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux oc, ninh zipv Ziouv paaiv nyei gong. Yesu paaiv deix 70 dauh fai 72 dauh sai-gorx naaic, yietc doix yietc doix nyei mingh oc. Yesu oix mingh haaix norm mungv, ninh paaiv mv deix sai-gorx mbuo mingh ndaangc. Liuz mv deix sai-gorx mbuo mingh, ninh paaiv sai-gorx mbuo mingh zoux gong oc. Yiem Lugaa Sou da'10 zaang da'1 yiemc naaic, sai-gorx mbuo ei jienv zoux. Tin-Hungh paaiv mbuo, mbuo ei jienv zoux fai oc. Yiem naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih biaa yiemc paaiv, domh paaiv oc, jiex daaih mbuo hoqc taux. Domh paaiv naaiv yiem kuv fienx Matv^tai, Maako, Lugaa, Yo^han, Gong-Zoh Sou, biaa yiemc yiem naaiv domh paaiv, paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Meih mbuo ni oc, mbuo zipv naaiv domh paaiv daaih mbuo mingh zunh kuv fienx nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo zipv jienv domh paaiv oc, liuz ninh mbuo mingh zunh kuv fienx. Yesu oc, paaiv mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv weic zuqc gaeng-zuangx camv, gong-mienh se zoqc. Maaih eix leiz gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh naaic camv gorx oc. Mv baac mingh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh naaic zoqc haic. M'daaih hnangv mbuo zoux ndeic mienh nor, gaeng-zuangx naaic mbuo ndeic jangv gorngv, mv baac yietc buonc mienh, mienh zoqc nyei zoux, zoux mv hingh, oix zuqc qiemx zuqc mienh. Ninh gorngv weic gaeng-zuangx camv gong-mienh zoqc oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc tov Ziouv oc, paaiv gong-mienh mingh. Jiex daaih oc, yie dengv Ziouv nyei mbuox tov meih mbuo oc, zoux gong-mienh, weic zuqc gaeng-zuangx yiem mbuo nyei saengv naaic gengh camv gorx. Mbuo hiuv duqv yie mv zoux jiex ndeic nyei mienh, mv baac yie maaih ziex dauh doic oc, nduov zoux ndeic mienh, ninh mbuo gorngv mbiauh naaic hnangv nor. Mbiauh naaic ninh aav lamh king nyei nor, meih mv gengh liemh zeih gaatv nor, yietv king njiec ndau mingh nor yaac mv benx gaatv. King njiec ndau yaac guoqv zuqc nie, yaac mv benx gaatv, gaatv daaih mv benx siou, mv benx mborqv, mv benx zoux ziex nyungc mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc mbiauh yietv zuoqc oc, mbuo zuqc gaatv wuov zanc aqv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo gaatv mv hingh nor, ninh mbuo hnangv nor maaih ziex dauh mbuo buatc gaeng-zuangx camv, maaih mienh camv, mbuo mv maaih qangx mbuox ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Weic naaiv nyungc-nyungc gong-mienh naaic, mbuo haih zoux nyei gong naaic weic zuqc Ziouv bun qaqv mbuo, weic zuqc Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Yiem Yo^han Sou oc, mbuo haih maaih qaqv zoux gong oc, dorh Ziouv paaiv nyei gong naaic. Yo^han Sou 15 zaang da'hmz yiemc gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Yesu gorngv oc, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh mbuo, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo haih zoux Ziouv nyei gong fai gorngv haih ei jienv Ziouv paaiv mbuo mingh zoux nyei gong naaic, weic zuqc mbuo ziangh jienv Ziouv. Maaih leiz gorngv mbuo bangc aqv, hnangv ndiangx-nquaah nor, bangc jienv ndiangx-gorn sorqv buonc daaih tengx ndiangx-nquaah. Sorqv mbuo mv bangc nor, mbuo pitv guangc mingh nor, mbuo nauv mingh nor, mbuo naaic daic mi'aqv, zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic zoux Ziouv paaiv mbuo nyei gong naaic, weic zuqc mbuo bangc kaux Singx Lingh nyei qaqv, bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc nyei. Hnangv naaiv mbuo mingh mienh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo siev maengc weic mbuo, mbuo nyei hnamv bun mienh naaic gauh camv deix mbuo gamh nziex mienh nor, mbuo mv mingh mbuox. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqc oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, ninh gorngv jienv mengh Yesu gorngv, haaix dauh zoux ninh sai-gorx nyei mienh naaic, oix zuqc hnamv Tin-Hungh oc, gauh camv jiex ninh diex maac, ninh hmuangv doic, ninh fu'jueiv nyungc-nyungc oc. Se gorngv mbuo mv gauh hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex mv deix nyungc nor, mbuo yaac siev mv duqv mv deix zoux. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, jienv gorngv mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic naaic, weic zuqc Singx Lingh oc, ninh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo nyunc mbuoqc nyunc ei oc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv nyunc mbuoqc mv nyunc ei Tin-Hungh waac, mv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv maaih taux naaiv. Weic naaiv se gorngv mbuo mv nyunc mbuoqc mv nyunc ei nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo da'hnangv oc, Yonaa nor, biaux Tin-Hungh paaiv gong, mbuo mv gunv taux ninh mbuo lorz, ninh mbuo daic ndortv deic nyuoqc baac mv zeiz mbuo nyei gong. Mv zeiz mbuo oc. Tin-Hungh oix njoux sueih binc Tin-Hungh heuc mienh mingh, paaiv mienh mingh maah, mv dungx paaiv yie. Mv baac jangx yie mv maengx mbuo doqc taux wuov, I^saa^yaa gorngv, Tov paaiv yie mingh maah, Ziouv aac. Mv zeiz paaiv mienh mingh. Zuov jienv haaix buonc mienh mingh mbuox duqv lorqc. Naaic ninh mbuo muoz-doic zuov jienv ninh mbuo ganh mingh mbuox oc, mv dungx zuov mienh. Mbuo maaih qangx, mbuo maaih coc, mbuo mingh mbuox. Mbuox ziex nzunc oc, meih mbuox liuz dieh dauh mbuox fih hnangv nyei. Mbuox taux haaix zanc oc, mbuox taux dongh ninh mbuo mv maaih qiex nyei ziangh hoc. Naaic hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo naaic, dongh ninh mbuo mv maaih qiex nyei ziangh hoc aeqv, ziangx mi'aqv bun taux ninh mbuo. Jienv nyei oc, Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv tov gaeng-zuangx nyei Ziouv oc, paaiv gong-mienh cuotv mingh siou ninh gaeng-zuangx. Lugaa Sou da'10 zaang da'2 yiemc, Yesu njaaux sai-gorx mbuo naaic, naaiv Janx nyei waac gorngv, Yesu njaaux sai-gorx mbuo cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Mbuo cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh nyei fai oc? M'dauh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh ndortv, ninh mbuo nzuonx seix nor, ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Mbuo hiuv duqv naaic oc, ndortv deic nyuoqc yietc liuz yiem wuov deic nyuoqc siouc kouv. Maaih leiz gorngv yietc liuz leih go Tin-Hungh. Sorng mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh muoz-doic mbuo mv cau fiem taux naaic, mbuo mv hnamv taux naaic nor, mbuo daaih mv gorngv mbuox. Naaiv ninh gorngv Yesu njaaux sai-gorx mbuo naaic oix zuqc cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Hnangv i gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, maaih mv sienx Tin-Hungh mienh camv, mv baac gong-mienh mingh mbuox naaic zoqc. Maaih camv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ganh muoz-doic mbuo zungv mbuox oc. Mbuo haih hnangv nor nyei fai oc? Hnamv zaaic mbuo buangh Tin-Hungh nor, mbuo gorngv naaic nyei muoz-doic lorqc, nyei hmuangv doic lorqc, yie mv mbuox taux. Mbuo haih gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuox liuz ninh mv muangx oc, ninh ganh mv zipv. Meih haih tutv gorn meih nyei heh, porqv gorn meih nyei nie-mbung oc. Meih haih hnangv nor gorngv nyei. Mv baac meih zungv gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih hnangv gorngv naaic nyei muoz-doic zungv gorngv mbuox dangh ninh. Meih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo fai oc? Hnangv zinh ndaangc hnangv ninh gorngv, hnangv zinh ndaangc mbuo buatc taux I^saa^yaa ninh gorngv oc, ninh zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh zieqv duqv ninh zuiz-mienh, zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz. Liuz nduqc nyungc ninh haih zoux weic Tin-Hungh naaic, zuiz-mienh naaic sueih Tin-Hungh longc ninh nyei maengc aqv. Hnangv nor baac Ziouv ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, paaiv yie, paaiv yie mingh maah! Ih jaax hnangv yie gorngv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun mbuo nyei maengc nor, dongh mbuo maaih zengc nyei maengc naaic, mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh, mbuo oix longc weic Tin-Hungh. Mbuo mv oix longc weic ziex nyungc, weic zuqc mbuo naaic hnangv yie gorngv nor, mv hiuv duqv taux njang hnoi sic. A'hnoi jiex daaih mbuo yaac mv haih yienc mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo maaih nyei sic, ih hnoi mbuo oix longc weic ih hnoi. Naaiv mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc, mbuo yietc norm sin jiu-baang naaic hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mangc taux haaix nyungc oc. Yie naaic yie hnamv zaaic oc. Maaih deix mienh gorngv haih jiex daaih coc naaic liemh zeih hnangv nor, mv deix i hnyangx nor. Yie gorngv mbuox mbuo maengc naaic haih faaux haih njiec, maaih kouv sic nor. Yie jiex gorngv deix mbuox mbuo jiez gorn yie gorngv zaux mun deix daaih liuz, bueix njormh. Bueix njormh daaih zoux nyei hnyouv hnyouv dongz mv fih ndongx. Mingh taux mbuo ndie-sai jiex gorngv, Ov, hnangv nor maaih zuqc mangc gaax meih hnyouv. Dorh mingh taux bueix jienv janx ziux meih hnyouv mbokc mangc gaax hnangv nor ziux nzengc naaic aqv. Ninh gorngv hnyouv buatc longx nyei niaa, mv baac mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Hnangv nor zuqc dorh mingh tiux, zuqc naetv jienv ga'naaiv meih sin, dorh mingh tiux mangc gaax meih nyei mba'nziu nyei kuotv naaic horpc nyei fai. Naaic longx liuz nor, zuqc dorh mingh meih bueix jienv njormh. Bueix jienv njormh mangc gaax meih haih tauv qiex nyei fai. Gorngv daaih oc, gengh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei, yie hiuv duqv nyungc, yie hoqc taux nyungc oc. Mbuo nyei mienh naaic, mbuo baamh mienh naaic, mbuo mv maaih haih funx taux gorngv njang hnoi sic. Mv baac dongh ih hnoi mbuo maaih nyei naaic, mbuo zuqc ziangh weic ih hnoi, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nyei aqv. Mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv oc. Mv diemv qiex naaiv Tin-Hungh tauv bieqc bun mbuo daaih. Zorqv Tin-Hungh zorqv mv diemv qiex nzuonx nor, mbuo zanc mv maaih mi'aqv. Weic naaiv dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc naaic, mbuo gengh zuqc ziangh, zuqc zoux nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei weic Tin-Hungh. Mbuo laaic gorngv mbuo maaih coc ndaauv gorngv nor oc. Maaih camv gorngv maaih coc ndaauv gorngv nor, mv baac zorqv mbuo nzuonx seix qiex dangx mingh oc, mbuo haih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh? Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac nyungc mbuo mv jiex Tin-Hungh waac, zoux weic Tin-Hungh mv jiex hnangv. Weic naaic hnangv ih ginv lungh ndiev mbuo buatc taux maaih camv nyei mbuo, mbuo muoz-doic, mbuo nyei laangz zong doic naaiv maaih ziex dauh jiu-baang, yie gengh laengz zingh gorngv ninh mbuo oc, ninh mbuo zorqv jienv ninh mbuo gong, zorqv jienv ninh ziangh hoc niouv jienv cie mingh go gorngv mbuox mienh oc. Maaih deix mingh taux hnangv nor, ninh mbuo mv koi gaengh fai mv gunv hnangv nor fai, mv baac ninh mbuo zoux ninh mbuo buonc nyei gong. Mbuo ni oc, mbuo zueiz jienv naaiv naaic, mbuo mv haih daaih zueiz jienv hnangv. Yietc norm sin naaic oix zuqc maaih mbuo buonc gong zoux. Mouz nyungc oix zuqc maaih nyungc gong zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv naaiv jiu-baang nor, mouz dauh mienh oix zuqc maaih zoux nyei. Mbuo mv haih daaih zueiz jienv naaiv hnangv. Weic zuqc hnangv mbuo nyei sin nor nyei, se gorngv yietc norm dorngx yietc norm dorngx naaic maaih ganh nyei buonc gong zoux. Gaeng-zuangx naaic camv, mv baac mv sienx mienh naaic camv oc, mv baac qiemx zuqc gong-mienh mingh zunh kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo sienx sienx naaic Singx Lingh ganh zoux nyei gong. Ninh mbuo daaih mv daaih muangx naaic Singx Lingh ganh zoux nyei gong. Maaih camv gorngv ninh mbuo zuqc ginv gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix oc, nyei lingh wuonh jienv fai lingh wuonh jaaix fai oc, fai diuh nyungc gauh jaaix deix, yie kungx fai mv kungx fai naaic, ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh, mv zeiz mbuo nyei gong. Mbuo nyei gong naaic mbuo gengh mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx naaic yietc nyungc hnangv nor. Weic zuqc ninh gorngv naaiv naaic hnangv nor, mingh nyei ziangh hoc naaic, Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo nyei ziangh hoc naaic mienh mv koi gaengh hnangv. Mv baac Yesu gorngv yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, gaeng-zuangx camv gorngv gong-mienh zoqc gorngv, mv baac meih mingh zunv kuv fienx nyei mienh oc, maaih mienh oix zuqc zoux hoic meih, maaih mienh oix zuqc zoux doqc meih, mv daan naaiv zuqc win-wangv hoic meih. Yiem wuov jauv oc, oix zuqc yangh. Ninh gorngv, yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv gu'nyuoz nor. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo mingh haaix ndau oix zuqc hnangv ba'gi yungh dorn bieqc hieh juv oc. Mv gunv mienh zungv koi gaengh naaic, ninh mv maaih haaix doqc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, hieh juv naaic ngaatc ba'gi yungh dorn. Yiem wuov ginv lungh ndiev da'hnangv ih zanc nor, yiem dieh norm deic-bung nyei mienh naaic, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo oix daix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mangc ziex norm deic-bung naaic ih zanc hnangv nor, mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo oix daix sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac ninh mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Jien-ngorc beu wuov fingx Janx naaic, se gorngv haaix buonc mienh ninh mbuo nyei fu'jueiv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo domh mienh zungv daix ninh mbuo ganh fu'jueiv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mv baac ninh mbuo corc ginv sienx nyei. Naaic hnangv nor nyei, mv daan sienx liuz ninh mbuo laangz ninh mbuo deic-bung mienh mv zipv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo ndiqv guangc mingh. Mv baac ninh mbuo corc ginv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo corc ndongc naaiv maaih sienx fim. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor nyei. Naaiv naaic ninh gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh ih jaax naaic, mbuo mingh mbuox mienh naaic gengh mv aqc. Weic naaiv zueiz jienv naaiv mienh oc, yie gorngv zoux ziangx zeiv nzengc, mbenc ziangx nzung nzengc, heuc mingh mbuox dongh gaengh sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv haaix buonc mienh taux naaiv daaih oc, yie gorngv yietc buonc mienh zuqc zoqc mingh mbuox 10 buonc mienh oc. Nzung aac fiev ziangx, zeiv aac bun ziangx, mv baac mv mingh mbuox oc. Hiuv duqv gorngv gaeng-zuangx nduov camv, mv sienx Tin-Hungh mienh nduov camv. Mv gunv weic haaix nyungc mv baac mv mingh. Mbuo ganh gorngv mbuox Tin-Hungh oc, weic zuqc nyungc-nyungc liuc leiz ziangx nzengc bun mbuo hungh hec gorngv mbuox. Naaiv yie mv zeiz gorngv daaih gorngv mbuo mv mingh mbuox mienh ziqv zuqc mbuo mv zeiz oc. Zien-zien yie gorngv mbuox mbuo horpc zuqc mouz laanh mienh, mouz buonc mienh zanc-zanc longc mbuo nyei maengc zunh kuv fienx, maaih qangx longc mbuo nzuih zunh. Liuz mbuo yaac zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei, weic zuqc mbuo ziangh kuv fienx nyei maengc, mbuo zuqc mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv gengh jienv gorngv, ih jaax, yie gorngv ih jaax hungh hec gorngv niouv jienv cie mingh hnangv, zungv zuqc yangh zaux mingh ndongc haaix lauh. Mv baac mbuo buatc oc, ih jaax naaic mbuo mingh taux mbuox mienh naaic, mbuo buangh zuqc nyei mienh oc, mienh duqv fuqv fai zuqc hoic naaic, yiem ninh mbuo zipv fai mv zipv kuv fienx. Zorqv ninh mbuo zipv kuv fienx oc, mbuo mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Ninh mbuo yietc liuz yietc seix oc, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix, mbuo nzuonx seix mingh oc, ninh mbuo yietc liuz mv la'kuqv. Dongh mbuox mbuo taux Yesu jauv, mbuo gengh zien sienx Yesu, ei jienv Yesu nyei mienh oc. Dongh nyungc mienh haaix dauh dorh mbuo sienx naaic, mbuo yietv nqipv jienv mbuo m'zing oc, mbuo jangx taux dongh dauh mienh, jangx taux dongh norm ziangh hoc, jangx taux dongh meih zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih zien sienx Tin-Hungh mienh, meih mv haih la'kuqv norm ziangh hoc. Meih mv haih la'kuqv oc, weic zuqc dongh norm ziangh hoc njoux en njiec daaih taux mbuo nyei maengc. Sorng mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih la'kuqv norm hnoi, mv la'kuqv norm ziangh hoc. Naaiv bun mbuo liemh la'kuqv mienh oc, mbuo taux meih kuv fienx nyei jauv. Weic naaiv ih jaax hnoi gengh jienv gorngv bun mbuo, naaiv naaic mbuo haih benx dongh longx jiex nyei fuqv oc, bun taux ninh mbuo. Mbuo zoux muoz-doic, zoux hmuangv doic, zoux laangz zong doic naaiv oc, maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv mienh zoux cing-jaa mbuo tengx longx nyei lorqc. Mienh daic mbuo mingh tengx longx nyei lorqc. M'deix naaic tengx liuz ziangx mi'aqv oc. Mv baac jienv jiex dongh mbuo haih tengx bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Liuz bun ninh mbuo sienx Yesu daaih duqv yietc liuz nyei maengc naaic, ninh mbuo taux tin-dorngh oc, ninh mbuo yaac mv la'kuqv taux mbuo zoux nyei sic. Laengz zingh dongh mbuo zoux nyei gong oc, weic zuqc mbuo douc Tin-Hungh nyei kuv fienx daaih bun taux ninh mbuo. Naaiv oix zuqc gaanv jienv mingh. Ninh gorngv mbuo cuotv jauv naaic mv duqv dorh haaix nyungc mingh, mv duqv dorh nyaanh mbuoqc buangh mienh zungv mv duqv gorngv oc. Ninh gorngv nyei eix leiz mbuox mbuo, cuotv jauv ziouc naaic zuqc gaanv jienv mingh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mienh haaix zanc daic oc. Gengh zuangx camv gorngv mbuo mv hiuv duqv haaix zanc mienh nzuonx seix. Mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic mbuo gengh zuqc gaanv jienv mingh, mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc, mv duqv caux mienh gorngv wuic buangh, mv duqv dorh jienv ga'naaiv, mv duqv mbenc jienv ga'naaiv dorh jienv mingh. Oix zuqc gaanv jienv mingh weic zuqc hnyouv huaang jienv mingh, ziangh hoc naaic nangv jienv mingh. Mienh oc, hnangv nor yie gorngv gaengh zuangx naaic mbiauh oc, taux gaatv mbiauh coc, zuov hnoi zuov hnoi maah, mbiauh yopv njiec zuqc ndau mi'aqv. Mienh zuov hnoi zuov hnyangx zuov hnyangx mi'aqv, mienh daic mi'aqv. Yiem mbuo laangz, yiem haaix ndau baac yiem mbuo hiuv nyei mienh oc, se gorngv haaix buonc mienh mbuo nzuonx seix oc, mbuo mv mbuox jiex kuv fienx naaic, mbuo haiz haaix nor? Mv baac se gorngv mbuo mbuox liuz ninh mbuo mv sienx, mbuo haiz haaix nor? Mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor nyei oc. Mbuo haiz haaix nor nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo, ninh mbuo zipv mi'aqv oc. Ninh mbuo paaiv jienv zipv mingh zoux gong mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mingh taux laangz oc, yie mbuo mingh taux laangz aqv. Yesu paaiv yie mbuo mingh zoux gong, yie mbuo mingh zipv jienv mingh aqv. Mv baac yie mbuo taux laangz mingh oc, mv zipv Ziouv paaiv nyei sai-gorx dongh zunh kuv fienx nyei jaax-zinh haaix nyungc. Yie mbuo mingh taux laangz mi'aqv, mienh mv zipv nor hnangv nor zoux. Yesu mbuox sai-gorx mbuo, se gorngv mingh taux haaix norm dorngx, haaix norm mungv, haaix norm biauv mienh oc maiv zipv, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Se gorngv meih mbuo bieqc haaix norm mungv, mienh yaac maiv zipv meih mbuo nor, oix zuqc mingh wuov norm domh jauv gorngv, liemh meih mbuo naaiv norm mungv nyei nie-mbung nitv yie mbuo nyei zaux, yie mbuo zungv hatv guangc nzengc, bun cing gorngv meih mbuo dorngc. Baulo ninh gorngv, mbuo daic nziaamv oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng weic zuqc zoux siouv gaengh mienh, mbuo donv liuz mbuo mv muangx oc. Ninh gorngv eix leiz, mv baac meih mbuo oix zuqc jangx jienv Ziouv zoux, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. Lugaa Sou 10 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc. Benx zorng-zengx hatv oc. Hatv naaic benx zorng-zengx gorngv oc, benx zorng-zengx gorngv sai-gorx mbuo duqv mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx mi'aqv. Mv baac haiz nyei mienh ganh mv zipv. Haiz mienh ganh mv zipv liuz nor, ninh mv zipv nyei mienh ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zipv mienh ndaam-dorng oc. Ninh mbuo mv zipv liuz, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Mbuo mv dorngc, mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei gong mi'aqv, mbuo zoux dongh Ziouv paaiv nyei gong mi'aqv. Mv baac mbuo mv mingh mbuox oc. Nor mbuo zoux siouv gaengh mienh mbuo mv mbuox oc, dorngc naaic hnangv nor. Dorngc mbuo nyei, mbuo mv ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Yesu gorngv oc, haaix dauh muangx meih mbuo, ninh yaac muangx yie. Haaix dauh nqemh meih mbuo, ninh yaac nqemh yie. Haaix dauh nqemh yie, yaac nqemh paaiv yie daaih wuov dauh. Nqemh Ziouv nyei sai-gorx oc, nqemh Ziouv sai-gorx zunh jienv kuv fienx nyei mienh, ninh mbuo nqemh Ziouv. Mienh mv koi gaengh bun mbuo, naaic mv zeiz nqemh mbuo lorqc, nqemh mbuo sienx nyei Ziouv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, nqemh Ziouv, nqemh Ziouv paaiv meih mbuo zoux nyei gong. Weic zuqc ninh mbuo nqemh oc, ninh mbuo nqemh ninh mbuo oc, liuz mbuo haih zoux hnyouv oc, nqemh nyei mienh, ngaengc Tin-Hungh mienh, ninh mbuo ganh zuqc dingc zuiz. Ging-Sou naaic mengh gorx njaaux taux mbuo oc hnangv nor. Naaiv weic naaiv mbuo nyei gong naaic mbuo ganh zuqc mingh mbuox mienh. Mbuo zuqc mingh mbuox mienh, corc ninh mbuo nqemh oc, ninh mbuo ganh zuqc dingc zuiz. Naaiv mengh gorx bun mbuo mangc taux. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo mbuox ziex nzunc, maaih deix gorngv mbuox 10 nzunc, mbuox taux ninh mbuo nzuonx seix oc. Mbuox taux ninh mbuo mv maaih qiex, ninh mbuo mv maaih qiex, ninh mbuo mv maaih qangx goiv hnyouv mi'aqv. Naaic hnangv nor, yie mbuox meih mbuo, Yesu gorngv, yie mbuox meih mbuo, taux Tin-Hungh siemv zuiz wuov hnoi, So^ndom Zingh zungv dingc zuiz zungv gauh heng wuov norm mungv. Se gorngv mbuo mingh liuz mv buonc mienh, mingh liuz norm mungv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx oc, ninh mbuo mv zipv Tin-Hungh oc, mbuo jangx duqv So^ndom Gomorrah nyei. Mbuo hnangv nor, mv norm laangz maaih mbu'ziex dauh mienh, Ziouv aah, meih dingc zuiz oc, ninh mbuo zoux waaic gorx mv fungc aqv, ninh mbuo zoux waaic nyei zuiz waaic gorx. Ninh mbuo oix caa fin-mienh. Liuz Apc^laa^ham tengx ninh mbuo tov, ninh gorngv, Ei, Ziouv aah, sorng maaih 50 dauh nor meih mv dingc ninh mbuo zuiz hnangv, maaih 50 dauh nor mv dingc. Tov jienv njiec, tov jienv njiec, tov jienv njiec, tov jienv njiec, ninh mbuo laangz naaic mv maaih mienh zoux kuv sic. Yietc buonc mienh mv baac maaih yietc dauh, mv baac dorh cuotv daaih oc, corc mv zoux kuv sic. Mbuo buatc oc, Lotv oc, ninh zoux waaic sic, ninh zoux waaic sic caux ninh hmuangv doic zoux waaic sic. Yiem naaic daaih Ging-Sou dingc mbuo zuiz oc, 10 doic mienh mbuo doqc oc. 10 doic mienh ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, ninh mbuo fingx mv duqv bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, Amnon caux Moapc oc. 10 doic mienh Tin-Hungh mv bun bieqc zaangc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei sic. Ninh mbuo hnangv nor zoux, liuz taux Lu^te oc, mbuo buatc 11 doic mienh. Mbuo buatc liuz aengx duqv nzuonx daaih aengx buoqc zaangc Tin-Hungh, benx Tin-Hungh douh zong. Weic zuqc ninh mbuo zoux sic, ninh gorngv mv norm mungv naaiv ninh mbuo zuqc dingc zuiz oc. Mv baac ninh mbuo dingc zungv gauh heng, mbuo hiuv duqv ninh mbuo dingc haaix hingv aqv. Douz njiec daaih buov qui nzengc ninh mbuo laangz oc. Mbuo buatc taux ih zanc mbuo mingh taux deix saengv maah oc, benx nzauv nyei saengv oc. Liuz wuom mbuo buatc wuom naaic, lungh ndiev naaic mv maaih wuom oc, wuom-domh naaic bieqc mingh zueiz jienv mv baac meih mv haih ndortv njiec, weic zuqc norm saengv naaic benx nzauv nyei saengv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor ninh gorngv, mv baac weic zuqc meih zunh liuz oc, mbuox ninh mbuo liuz ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo dingc zungv gauh hniev deix So^ndom caux Go^mo^laa. Mbuo buatc taux naaic dingc zuiz naaic mv fih hnangv oc. Yiem naaiv naaic mbuo yaac buatc fih hnangv nyei oc. Ninh yaac njaaux taux dingc zuiz naaic mv fih hnangv, mv fih ndongc, yaac mv hnangv gorngv nor hiuv duqv zien fai mv hiuv duqv zien oc. Se gorngv meih hiuv duqv liuz meih mv muangx oc, meih mv sienx oc, mbuo buatc dingc nyei ganh nyungc nyei. Mbuo buatc oc, ninh gorngv So^ndom dingc ganh nyungc, mbuo dingc ganh nyungc. So mbuo buatc dingc nyei zuiz naaic mv fih ndongc. Mbuo buatc taux yiem ninh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei. Se gorngv mbuo mv sienx kuv fienx nyei mienh oc, zungv zuqc zoi njiec yiem deic nyuoqc nor. Lugaa Sou ninh gorngv 10 zaang 15 yiemc ninh gorngv ninh mbuo haiz liuz kuv fienx ninh mbuo mv sienx oc, ninh mbuo zuqc zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor, yiem naaiv ninh gorngv weic Ging-Sou ninh mengh nyei njaaux taux gorngv ginv mingh deic nyuoqc nyei mienh aqv, weic zuqc ninh mbuo ganh ginv sienx Yesu. Weic naaiv mbuo nyei gong mbuox ninh mbuo ginv sienx Yesu, ginv sienx Yesu, ginv sienx Yesu. Sienx Yesu duqv yietc liuz maengc, sienx Yesu duqv mingh tin-dorngh. Mv baac ninh mbuo ginv sienx Yesu oc, ninh mbuo ginv mingh ndortv deic nyuoqc. Naaic Tin-Hungh baengh fim gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo hnangv nor ginv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih baamh mienh daaih bun mbuo haih ginv. Naaic hnangv nor nyei, yiem yietc norm mungv yietc buonc biauv mienh haih duqv fuqv fai haih zuqc dingc zuiz naaic yiem ninh mbuo ginv. Weic naaiv mbuo nyei ginv naaic gengh jienv gorngv mbuo zoux mbuo nyei fingx naaic biauv-ziouv fai mv buonc mienh nor mbuo buatc oc. Mbuo buatc oc, mbuo buatc taux baeng-bieiv ninh ginv oc, ziangh biauv mienh duqv fuqv oc, weic zuqc ninh mbuo ziangh biauv mienh sienx. Haaix norm mungv nyei mienh, haaix buonc mienh naaic, ninh mbuo duqv fuqv fai zuqc dingc zuiz naaic, se yiem ninh mbuo hnangv nor dau dongh ninh mbuo duqv zipv nyei, ninh mbuo haiz nyei kuv fienx. Naaiv deix sai-gorx mbuo ninh mbuo mingh oc, weic Yesu paaiv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo mienh hnangv nor zipv ninh mbuo naaic, ninh mbuo hnangv nor zipv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv eix leiz hnangv nor. Ninh mbuo ngaengc kuv fienx, ninh mbuo yaac ngaengc Tin-Hungh. Yesu ninh hnangv nor gorngv, Lugaa Sou da'10 zaang 16 yiemc, ninh mbuo mv zipv Ziouv naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zipv ninh mbuo douc kuv fienx naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo mv zipv ninh mbuo, ninh mbuo mv zipv Ziouv. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mienh maaih deix naaic mbuo zoux daaih benx janx waac gorngv personal haic oc. Mienh mv koi gaengh, mienh mv zipv mbuo naaic, o, mienh hnangv nor mbuo oc, mbuo mv dungx mangc hnangv nor, mbuo zoux Ziouv nyei bou douc kuv fienx hnangv. Mingh douc kuv fienx, mienh zipv mbuo a'hneiv gorngv zunh kuv fienx, mienh mv zipv ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Da'faam nyungc oc, zipv Ziouv zoux gong nyei mienh hnangv nor duqv hingv. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh paaiv ninh mbuo, ninh mbuo ei jienv mingh. Mv baac mingh norm baav dorngx naaic mienh mv zipv ninh mbuo, buonc baav mienh mv zipv, laangz baav mv zipv ninh mbuo, mv baac zipv wuov deix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mv zipv deix Tin-Hungh dingc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh paaiv mingh zoux gong oc. Zipv Ziouv paaiv nyei gong nyei mienh ninh mbuo duqv hingh. Yesu paaiv mingh nyei sai-gorx ninh mbuo mingh liuz nzuonx daaih, ninh mbuo mv zeiz jauv nzuonx oc. Mv dauh mingh liuz norm laangz, mv dauh mingh liuz norm laangz, mv dauh mingh liuz norm laangz, ninh mbuo nzuonx daaih oc. Nzuonx daaih liuz gapv zunv daaih ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie mbuo longc meih nyei mbuox hatc mienv, mienv yaac muangx yie mbuo. Maaih hatc maaz yiem Yesu nyei mbuox oc. Naaiv weic zuqc ninh mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Zaangc Diex paaiv ninh mbuo mingh, liuz ninh mbuo mingh div Zaangc Diex oc. Ninh mbuo dengv Zaangc Diex mbuox Yesu nyei mbuox oc, mienv yaac biaux, mienv yaac muangx ninh mbuo waac. Lugaa Sou da'10 zaang 17 yiemc. Mv baac mbuo jangx jienv yiem Gong-Zoh Sou oc, maaih deix mienh dengv oc, mienh zaangc nyei, ninh gorngv hnangv deix siec muoz-dorn, ninh gorngv, Yie mbuo dengv dongh Yesu, mv zeiz gorngv Yesu nyei mbuox, dengv dongh Baulo sienx wuov dauh Yesu nyei mbuox oc. Ninh mbuo zungv maaih jiu tong caux Yesu, ninh mbuo fai dengv Yesu nyei mbuox. Mv baac mv deix sai-gorx naaiv, Yesu paaiv ninh mbuo mingh zoux gong, ninh mbuo dengv Yesu nyei mbuox, ninh mbuo div Yesu nyei mbuox oc. Liuz ninh mbuo weic zuqc Yesu nyei mbuox, mienv zungv muangx ninh mbuo. Mv zeiz yietc jauv nzuonx, mv baac nzuonx daaih hnangv nor gorngv mbuox, mv baac Yesu oix orn ninh mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv nor mbuo haiz buatc mienh daaih muangx kuv fienx oc, buatc maaih mienh sienx nor mbuo a'hneiv. Maaih mienh camv nyei jiu-baang hnangv, maaih mienh sienx haaix dauh horpc zuqc a'hneiv nyei, maaih mienh camv muangx kuv fienx haaix dauh horpc zuqc a'hneiv nyei. Mv baac mbuo nyei zien a'hneiv naaic mv zeiz yiem naaic. Mbuo nyei zien a'hneiv naaic weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv ziangh maengc daan. Sai-gorx mbuo a'hneiv gorngv weic zuqc mienv muangx ninh mbuo. Yesu hiuv nyei oc, Yesu ninh buatc mienv yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec, ninh zungv hiuv duqv naaic. Ninh gorngv, Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo a'hneiv naaic fai oc? Mv maaih haaix nyungc oc. Se gorngv mv maaih mbuox fiev yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo mv duqv mingh tin-dorngh. Weic naaiv oc, yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'3 yiemc gorngv, maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 taux 15 gorngv, daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei jienv fiev wuov deix sou zuqc siemv. Mbuo buatc oc, maaih mbuox fiev jienv. Weic naaiv gorngv yiem meih sienx Yesu daaih taux meih nzuonx seix naaic, nyungc-nyungc meih zoux naaic oc, Tin-Hungh fiev jienv njiec mv buonv sou daaih. Naaic meih sienx sienx naaic ninh hiuv duqv nyei oc, meih zoux nyei haaix nyungc naaic ninh hiuv duqv nzengc, ninh fiev jienv naaic. Liuz meih mv zuqc ndortv deic nyuoqc, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac meih ei jienv naaic duqv meih nyei zingh nyeic, ninh siemv meih naaic hnangv nor oc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo, weic naaiv daaih gorngv zoux weic Tin-Hungh mv ndortv hnangv, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic ndortv jienv mingh. Maiv sienx Ziouv oc, guangc Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv duqv ninh mbuo mbuox fiev ziangh maengc daan. Naaiv mbuo muangx longx Ging-Sou oc. Sienx Ziouv nyei mienh duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mv sienx Ziouv nyei mienh naaic duqv ninh mbuo mbuox fiev nie-mbung nor. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou. Yie zaah taux naaiv liuz yie daaih buatc yiemc Ging-Sou oc. Zinh ndaangc yie doqc ziex nzunc mv baac yie piatv yiemc Ging-Sou. Ninh gorngv mv sienx Ziouv nyei mienh, guangc Ziouv nyei mienh oc, mv daan gorngv ninh mv sienx, ninh mv zipv, ninh guangc Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv yiem wuov baamh gen nyei nie-mbung. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac, se I^saa^laa^en Mienh nyei maaih lamh hnamv wuov dauh. Da'faanh guangc meih nyei mienh oix zuqc nyaiv. Guangc Ziouv nyei mienh oix zuqc nyaiv oc. Leih nqoi meih nyei mienh nyei mbuox zuqc fiev jienv nie-mbung, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv dongh zoux ziangh maengc nyei wuom-zingv wuov dauh. Ye^le^mi Sou 17 zaang 13 yiemc, mbuo nzuonx mingh mangc naaic. Guangc Ziouv nyei mbuox dongh bun mbuo maaih ziangh maengc wuov dauh, mbuo duqv fiev mbuo mbuox yiem nie-mbung naaic hnangv nor. Mbuo haiz deix mienh gorngv, o, yiem nie zoux daaih nzuonx benx nie oc, biopv njiec nie ziangx mi'aqv mbuo naaic. Mbuo nyei maengc biopv njiec nie liuz ndortv deic nyuoqc oc, nzengc mbuo naaic mi'aqv. Ndaangc butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, mbuo ziangx njiec naaic mi'aqv. M'daaih fiev yiem wuov nie-mbung mi'aqv oc, njiec nie mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, duqv mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh dorh mingh caux ninh yiem. Liuz nqa'haav Yesu daaih ziouc dorh jienv mbuo lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei sin benx siang-sin ziangh jienv nyei mienh oc, ninh mbuo duqv goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh. Mbuo buatc mengh nyei oc. Naaiv gengh mengh gorngv fungc Ging-Sou naaic. Ndongc naaiv mengh bun mbuo mangc taux Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang. Mv baac mbuo mv hnamv taux naaic oc, mbuo gorngv, O, yie daic ziangx lorqc. Yie nzunc nzunc naaic yie buatc oc, kuonx hnyouv jiex, cau fiem jiex naaic buatc mienh daic oc, corc mv maaih mienh mbuox ninh taux Tin-Hungh jauv. Dauh mienh ninh gorngv mv maaih haaix dauh mbuox jiex. Mv baac mv dauh mienh daic ninh gorngv, O, yie mbuo mv buonc mienh mingh mbuox, yie ganh mingh mbuox, mv deix mienh mingh mbuox. Hnangv nor mbuo daaih gorngv naaic ninh ganh ginv mi'aqv. Ninh mv ginv Tin-Hungh, ninh ginv deic nyuoqc. Ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc, mbuo nyei gong naaic ziangx mi'aqv. Naaic ninh hiuv duqv yie ganh zuqc ndaam-dorng. Mv baac mbuo hiuv duqv haaix dauh yaac mbuo muoz-doic nor. Se daaih gorngv yie gorngv mbuo maaih muoz-doic yaac mbuo zuqc longc nyungc-nyungc jaa-sic, longc qangx korv mbuox ninh mbuo, longc jaa-sic naaiv fiev fienx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, mingh taux ninh mbuo biauv mingh mbuox taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo mv sienx naaic mv zeiz mbuo nyei gong oc. Tin-Hungh ganh zoux ninh mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, Tin-Hungh yaac bun mau. Jieqv daaih oc, jieqv gorn mapv maeng mapv hmuangx, mv baac Tin-Hungh haih bun baeqc hnangv sorng nor. Kungx Tin-Hungh ganh haih yienc ninh mbuo hnyouv hnangv, mbuo mv haih yienc. Mbuo haih mbuox ninh mbuo hnangv oc. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, Yesu ninh laengz goux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh naaic, ninh gorngv, Muangx maah! Yie bun mbuo maaih hatc maaz caaiv duqv naang, caaiv duqv 12 ndaangh, yaac hingh jiex wuov deix win-wangv yietc zungv nyei qaqv, bun mbuo daaih haih hoic mbuo nyei. Lugaa Sou da'10 zaang 19 yiemc oc. Maaih deix mienh mbuo doqc nyei Ging-Sou nor laaic gorngv naang a'baac buatc jienv ndaang a'baac caaiv jienv mingh aqv. 12 ndaangh a'baac muoqv jienv mingh oc. Maaih deix mienh hnangv nor. Mv baac naaiv benx waac-fangx oc. Waac-fangx gorngv hnangv nor, ninh gorngv bun mbuo hingh jiex win-wangv, mienv oc, hingh jiex mienv. Weic zuqc haaix nyungc nor gorngv zeiz hnangv sai-gorx mbuo nzuonx daaih gorngv mienv zungv muangx yie mbuo nyei waac. Yesu gorngv ninh laengz jienv gorngv mbuo mingh naaic bun mbuo hingh jiex mienv. Mbuo hingh jiex mienv oc, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv ninh paaiv nyei waac. Naaiv fangx bun taux gorngv mbuo haih hingh jiex mienv nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc ih hnoi oc, maaih nyungc daaih baeng jienv mbuo. Yie gorngv mbuo nyei maengc naaiv maaih nyungc zanc-zanc tor jienv mbuo, zanc-zanc baeng jienv mbuo, mv nyungc naaiv heuc zuiz oc. Mv baac se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaiv, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih maaih qaqv haih hingh jiex naaiv deix sic yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor. Yie oix naaic gaax mbuo jiu-baang mienh muoz oc, haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv? Nor mbuo lorz qangx mbuo mienh taux kuv fienx, mbuo buatc mienh daaih buangv nzengc muangx kuv fienx mbuo a'hneiv fai? Haaix nyungc bun mbuo a'hneiv oc, mbuo duqv hingh nyei jauv fai weic zuqc mbuo mingh daux gaux buatc mienh duqv longx, buatc mienv muangx waac biaux cuotv mienh fai oc? Fai mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo zoux nyei jauv fai? Duqv mienv muangx fai oc? Duqv mienh camv sienx fai? Duqv mienv muangx fai, fai mbuo longc mbuo nyei zingh nyeic daaih oc, liuz mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc fuqv bun mbuo fai oc? M'deix naaic longx nyei, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei oc. Duqv qangx Tin-Hungh hnangv nor longc mbuo zoux ninh nyei bou. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mv deix naaiv mv ndongc duqv dongh yietc liuz mv haih sortv guangc. Mbuo duqv mbuo nyei maengc fiev jienv tin-dorngh oc, fiev jienv ziangh maengc daan, yietc liuz maiv haih sortv guangc nyei sou. Naaiv naaic benx fuqv longx jiex nyei fuqv, duqv sienx Tin-Hungh mienh fuqv naaic hnangv nor, jaaix jiex jienv jiex mbuo mbuo naaic hnangv nor, fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Mv maaih mienh haih sortv oc. Yesu gorngv haaix dauh yiem ninh mbuo zaangc orm, maiv maaih dauh zorqv cuotv duqv. Mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem mbuo hnyouv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo haih kauv mbuo ganh nyei. Mbuo yaac maaih wuov njiec dingc oc, Singx Lingh njiec dingc daaih. M'daaih hnangv mienh gorngv ziangh mbuo zoux siang-mbuangz nor, mv maaih haaix dauh gorngv mienh gorngv ziangh meih zoux siang-mbuangz nor, meih mv hiuv duqv. Mv hiuv duqv m'dauh siang-laangh, yaac mv hiuv duqv gorngv meih zuov jienv m'dauh siang-laangh daaih dorh meih. Meih hiuv duqv nzengc, zorqv meih sienx Tin-Hungh mienh meih hiuv nyei oc, weic zuqc Singx Lingh yiem meih hnyouv zoux zorng-zengx. Weic naaiv meih zuqc hiuv duqv meih gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx naaic, meih hiuv duqv nyei. Weic zuqc Tin-Hungh bun meih oc, meih sienx daaih naaic maaih mbiuv, maaih meih maengc gengh oix hiuv duqv, oix yietc ei Tin-Hungh nyei waac, oix zuangv Tin-Hungh. Yietc hnoi yietc hnoi naaic mbuo oix zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh, oix hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Yesu paaiv ninh nyei sai-gorx mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx, yaac bun ninh mbuo maaih qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mienv zungv muangx ninh mbuo, mv baac Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, mv dungx a'hneiv weic zuqc mienv muangx mbuo. Mv baac mbuo a'hneiv oc, a'hneiv weic zuqc mbuo duqv mbuo mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan, fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov tin-dorngh. Mbuo horpc zuqc a'hneiv jiex dongh naaic. Naaiv Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc naaic hnangv nor, mbuo a'hneiv jiex naaic hnangv nor. Mienh daaih muangx kuv fienx a'hneiv gorx, mbuo mbuox liuz ninh mbuo daaih muangx kuv fienx a'hneiv gorx, maaih jiu-baang mienh camv naaic mbuo a'hneiv gorx. Mv baac mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo a'hneiv naaic, weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov ziangh maengc daan. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Aengx maaih biei hlaax nyieqc siou gaeng-zuangx nyei ziangh hoc taux aqv. Yie mbuox meih mbuo, longx-longx nyei mangc wuov ndeic cun-gaeng zuoqc siou duqv aqv. Longx-longx mangc oc. Maaih deix mienh mv longx gorx bueix jienv wuov, mv baac mbuo zungv mv maaih qangx mingh mbuox ninh taux Tin-Hungh kuv fienx fai oc. Gaeng-zuangx zungv zuoqc, ziangh hoc zungv nangv jienv bun taux ninh mbuo. Mv baac mbuo maaih longc qangx mbuox ninh taux kuv fienx nyei fai? Yie haiz taux jiu-baang mienh muoz mingh mangc mienh butv baengc mienh, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mingh lorz qangx mbuox ninh taux kuv fienx naaic, zoux bun yie a'hneiv gorx, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei, fangx Tin-Hungh heuc nyei jauv oc. Gorngv deix mienh ninh mbuo nyei ziangh hoc nangv aqv, gaeng-zuangx naaiv ninh gengh nangv gorx mbuo zuqc qiemx siou, mbuo mingh mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo sienx sienx naaic yiem ninh mbuo ganh ginv. Mv baac mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc gong. Maaih mienh camv gorx zuov jienv muangx kuv fienx yaac maaih nyei. Mbuo se longc ziex nyungc jaa-sic, longc ziex nyungc qangx zunh kuv fienx. Maaih deix yiem go mbuo mv haih mingh taux, mbuo longc jaa-sic zunh mbuox ninh mbuo, haih fatv naaiv deix mbuo zuqc yangh jauv mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Yiem mbuo naaiv laangz nor maaih camv gorx maaih ziex dauh nitv mbuo oc, mv gunv naaiv fingx mienh mbuo qiemx zuqc kuv fienx nyei, mbuo zoux gong nyei doic mienh mbuo qiemx zuqc kuv fienx nyei. Haaix dauh caux mbuo zoux gong duqv 5 hnyangx 10 hnyangx mv mbuox yietc nzunc ninh mbuo taux kuv fienx, mbuo haih hnamv duqv zaqc nyei fai? Se gorngv ninh mbuo cuotv ganh norm gong mingh, ninh mbuo nzuonx seix mingh oc, mbuo hnamv duqv zaqc nyei, hnamv duqv jiex eix nyei. Mv baac mbuo mbuox liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo mv muangx oc, ninh mbuo ndongc haaix ninh mbuo jangx taux nyei. Mbuo nyei ndeic oc, mbuo nyei ndeic naaiv se baamh gen, baamh gen naaic jangv gorx mv fungc aqv. Mbuo nyei ndeic naaic gengh jangv gorx, gengh hlo gorx, mbuo qiemx zuqc gong-mienh camv gorx mingh. Weic naaiv oc, Yesu ninh maaih 70 dauh sai-gorx oc, ninh mbuo fungx mingh. Ninh maaih 12 dauh gong-zoh, maaih yietc dauh maaic ninh mingh oc. Nqa'haav Baulo nzuonx daaih hengx jienv zoux gong oc. Ninh mbuo zungv yienc lungh ndiev. Mbuo naaiv naaic zorngv buonv-buonc mienh, dauh dauh mienh oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo cuotv mingh hnangv nor mbuox mienh taux kuv fienx oc, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo hnamv gaax hnangv nor, yiem mbuo laangz ndongc naaiv faix nor, mienh haiz nzengc kuv fienx aqv. Maaih deix gorngv haiz gorngv mienh mv oix sienx, mv zuqc mbuox oc. Haiz gorngv mv oix sienx mv baac mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo qiex dangx mingh. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, mv baac mbuo mbuox jienv. Se gorngv mbuo mbuox nzunc ninh mbuo sienx mi'aqv oc, nor mbuo laaic deix gorngv, o, mbuo naaic ninh mbuo haih gorngv, mbuox nzunc hnangv mienh zungv sienx mi'aqv oc. Mv baac mbuo mbuox ninh mbuo taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih bun ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei waac. Haaix zanc naaic baac dongh ninh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei. Naaiv hnangv nor, zunh kuv fienx zoux zorng-zengx se sienx Giduc mienh nyei gong. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo haiz oc, ninh mbuo zuqc zipv fai mv zipv, oix duqv fuqv fai mv duqv fuqv naaic ninh mbuo ganh ginv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Mv duqv biaux Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, ginv zipv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh paaiv mbuo mouz laanh mienh mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, njaaux ninh mbuo, njaaux maanc mienh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mv zeiz zunh doz mienh ganh zuqc zoux gong hnangv. Mouz laanh jiu-baang mienh oc, naaic mbuo gong, mbuo zipv Tin-Hungh paaiv nyei fai oc, mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei fai? Naaiv mv zeiz gorngv yietc hnyangx lorz qangx nzunc mbuox mienh taux kuv fienx hnangv. Norm-norm ziangh hoc zanc-zanc mbuo horpc zuqc mbuox nyei yiem mbuo maengc naaic, zoux gong doic, laangz zong doic, haih nziaauc doic, buangh zuqc gorngv diuh nyungc duqv nyei. Gorngv liuz diuh nyungc wuic buangh doic oc, mv baac zaih dangh nziouv zanc oc, mbuox ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv mbuo taux mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv jaaix gorngv ninh mbuo mv haih la'kuqv. Haaix dauh mbuox meih taux kuv fienx nyei mienh, mbuo duqv sienx Tin-Hungh, mbuo fai haih la'kuqv naaic? Mv haih la'kuqv yietc dangh. Weic zuqc bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo fai la'kuqv jaaix jiex nyei en-zingh, hlo jiex nyei en-zingh naaic. Maaih mienh douc taux mbuo, mbuo naaic hnangv nor. Maaih mienh zoux haaix nyungc mbuox oc, weic zuqc mbuo gamh nziex mienh fai? Mbuo mv cau fiem taux mienh lingh wuonh fai oc? Oix zuqc njaaux taux mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo cau fiem taux mienh lingh wuonh. Naaiv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo maaih camv nyei mbuo zueiz jienv naaiv mbuo mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc oc. Ging-Sou ninh mbuo mengh mv baac, se gorngv mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc nor, mbuo ndongc haaix mbuox mienh taux tin-dorngh aqv. Weic zuqc mbuo mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc, mbuo sienx nor, mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc lorqc, mv baac deic nyuoqc lorqc, mbuo duqv hnangv nor mv hiuv duqv, yie mv nangc mengh baeqc doqc Ging-Sou gorngv mienv yiem nyei dorngx, zoux orqv nyei mienh yiem nyei dorngx, mv baac mbuo mv gaengh sienx gorngv hnangv nor, mv sienx Tin-Hungh gengh ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuo sienx gorngv mv sienx nyei mienh ndortv deic nyuoqc nor, mbuo nyungc-nyungc mbuo haih zoux nyei, mbuo mbuox taux ninh mbuo, mv zeiz mbuox nzunc hnangv, zanc-zanc mbuox jienv ninh mbuo. Mbuo yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo laangz zong doic, mbuo haih tengx ninh mbuo daux gaux, haih tengx zoux ziex nyungc. Zaangc Diex Ziouv, lengc jeiv daux gaux weic yie mbuo jiu-baang mienh. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv. Zaangc Diex, haaix nyungc Ziouv cau fiem, yie mbuo zuqc cau fiem taux. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo gaeng-zuangx buangv nzengc naaiv deic-bung, mv baac gong-mienh gengh zoqc haic. Zaangc Diex, tov Ziouv paaiv yie mbuo. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, mv zeiz paaiv mienh, paaiv mienh mingh zunh duqv mienh mv zeiz. Mv baac Ziouv aac, meih mv nqemh nor, paaiv yie mingh. Yie zuiz-mienh mv baac longc nyei nzuih douc meih nyei kuv fienx, longc nyei nzuih mingh gorngv mbuox mienh hnangv naaiv duqv njoux, hnangv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc weic ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Zaangc Diex, tov Ziouv paaiv yie mbuo, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv yie mbuo zoux zuiz-mienh, Ziouv njoux yie mbuo yiem zuiz buoz-ndiev cuotv daaih. Mv daan hnangv, Ziouv bun qangx yie mbuo aengx maaih maengc ziangh jienv yiem naaiv, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo longc weic bun mienh haih hiuv duqv Ziouv, haih haiz kuv fienx, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo nzuonx seix mingh, Zaangc Diex, nyungc-nyungc jiex nzengc. Nduqc nyungc yie mbuo zoux weic zuqc Ziouv yietc liuz mv jiex, yietc liuz yiem, yie mbuo zoux weic Ziouv nyei yietc liuz yiem hnangv. Cuotv liuz naaic nyungc-nyungc jiex nzengc. Bun yie mbuo hnamv longx deix taux naaic liuz, bun yie mbuo gengh zunv dingc hnyouv ei jienv Ziouv waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, dongh yie mbuo corc haih zueiz jienv naaiv nyei mienh. Mv baac yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh yie mbuo laangz, maaih ziex dauh yie mbuo deic-bung, Zaangc Diex, liemh zeih hnangv, mv maaih qangx, mv maaih maengc niaa. Mv baac yie mbuo mv hnamv taux naaic. Zorqv yie mbuo hnamv taux naaic nor, haih zuqc taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc nyei. Nduqc nyungc dongh Ziouv nzie jienv yie mbuo ih hnoi naaiv se weic Ziouv nyei en hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh liouc taux yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Bun yie mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en zingh, bun yie zanc-zanc, Zaangc Diex, mbuox mienh taux Ziouv nyei en zingh. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh koi mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv gorngv mv zeiz longc qaqv, mv zeiz longc hatc maaz, mv baac Ziouv Singx Lingh bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun mienh nyei hnyouv haih mau nzuonx daaih zieqv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Doix-doix yie mbuo buatc cing nyei Ziouv nyei waac njaaux taux naaic hnangv nor, Ziouv nyei mienh hnangv nor, Zaangc Diex. Mv maaih haaix nyungc yie mbuo zoux nyei, mv baac Ziouv zoux nyei hnangv. Mv baac yie mbuo zoux Ziouv nyei nie, tov Ziouv ei jienv nanv daaih, ei jienv Ziouv oix yie mbuo zoux nyei. Bun yie mbuo mv gunv gorngv yie mbuo zoux nzuih gorngv Ziouv nyei waac fai yie mbuo zoux zaux mingh mbuox mienh fai yie mbuo zoux buoz tengx mienh haaix nyungc fai, bun yie mbuo haih zoux nyungc njang nyei bun mienh haih buatc taux Ziouv, haih aengv taux Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen.